Un Airbus A320 de Air Canada se salió este domingo de la pista durante su aterrizaje en el Aeropuerto Internacional de Halifax. Al menos 23 personas han sido hospitalizadas con heridas leves. La aeronave efectuaba un vuelo interno y procedía de Toronto con 137 personas a bordo. Todas fueron capaces de descender por su propio pie y casi todos los heridos ya salieron del hospital. Air Canada no ofreció explicaciones sobre las causas de este incidente, pero había alerta por nevadas y visibilidad reducida.